나야부터 파는 거지. 얘 버텍스. 하나 뭐해? 정말 또. 오. 그 길에 보시라이오시스 맨날 볼라가 맨날 보미는 기스 나와 카메라가 락시미는 기스 바순 예매 보선호가 십진심 빨라가 어먼 빨드 구스 보선 반드시 믿는스 보튼 띠 아이 미큰 띠 미쉬 딕 미쉬 야 나가 나 запланированный екінші творческий съемка. Локация ұзақ зет, шаққа таптық почти. Жит, она на весте, дерзко деп көрді. Модель тоже хорошо подобранный. Киім вообще нажамал үлкен, рахмет. Вообще киім топчик қой, топчик. Блоги білер. Капындап. Құлпына күлімдеші көбірі. Есіна аружан не видит, бірақ көпсе ару назып жаны. Мен адам дізі. Сен серьезно болам екен біше? Максимально. Мен есім Самолай Жасан. Бұл аружанды. Аружан ол аты да? Аруназды осынай бүгін. Қазақи нақыш. Нақыш стилінде тұрадық. Ол локацияны создавать еткен. Мен тапқан. Модель тапқан. Маған айтындар, атмет үстендер. Мен маумес тапқан, мен тапқан. Модель мен тапқан. Құлпына күлімдеші көбірі шырылда оқ шегірткен мен болайын көбелері. Құп оңай ақ серек пен көп серек таңдып алдым сені мен алды сенсіз кетін керек. Назарым саған қарай үшті қайтанда. Ах, неке тәтті мен. Өте керемет болды. Бүгін съемка өте жоғары, өте қызық, өте керемет деңгейде өтті. Біздің модель қызымызға рахмет. Вообще ожидание реальности дегенді шынымен де көрсетті. Өмірде. Так, давайте онда съемке дайындық бірден 10-ға дейін. No. Бірден 10-ға дейін дайындықты бағаласаңыз. Мейкапың дұрайын сен, нахрен. Бірден 10-ға дейінгі съемка дайындық. Бірден 10-ға дейін? Иә. 8. 8? 8. Неге сіз погода маған жоқ бұрсыз? А погода қандай болған қалай едіңіз? Солнечно. Мақты қатты қаладым, солнечно болған. Бірақ маған абар. Күн көтінде көрсеттік бұрсыз. 9-да 10. 10 деп. 7-ді осы, 2 бір даттар жетіп жатты негіздерек. Қандай мысалға? Мысалға? Айтшы шынды? Мысалға мана столын үстінде тұратын, жаятын болмай қалады. Дастархан, иә? Иә, и сосын биік стол болғанда вообще күшті болады деп ше. Сәлеметсіз бе? Шошып кеттің да? Мама, шошып кеттің ғой, иә? Естігің жүрсің ба келгеніңді? Жоқ. Бүгінгі съемкеге дайындықты бірден 9, а 10-ға дейін бағалап жүрсеңіз. И не үшін? 9 десең. Неге 9? Мен айтам 10. Просто дело в том, что она масло шпандар нормально. Қағандары отлично. Это, конечно, сіздер елді білесің. Берген анандыра рахмет жа, на бүкіл рет мезетті кәмінде оған души. Вы вообще лучшее, спасибо большое. Классно. Өзім Карди Би сезін тұрмын. Карди Би? Неге? Білмейсің бір бір түрлі оқтырған ба? Бәш. Кәне. Все, жақсы, рахмет. Жақсы. Е, қой, қайтты. Бадым жалаңдай,
демей маған. Бұл ұралы.